Buen día, mi nombre es Manuel Steven Murillo Figueroa, estudiante de Medicina Veterinaria y Zootecnia de la Universidad de la Amazonia, cursando quinto semestre. El siguiente video va enfocado en lo que viene siendo el sistema de complemento en un énfasis en la cascada de defensa inmunológica, presentado a la docente Diana Cristina Sánchez Arevalo. Bueno, continuando, encontramos que el sistema de complemento es un conjunto de proteínas plasmáticas que la conforman desde 20 a 30 proteínas plasmáticas que trabajan juntas para poder defender el organismo en contacto con algún patógeno. Esta tiene una función de cascada enzimática, lo que quiere decir que la activación de una proteína activa las siguientes proteínas. Continuando, encontramos que en el sistema de complemento hay tres rutas de iniciación específicas. Encontramos la vía clásica, la vía de lectinas y la vía alternativa. Iniciando con la vía clásica, encontramos que los anticuerpos o antígenos se encuentran unidos directamente a los patógenos, en el cual pues lo que nos indica que es una respuesta inmune específica a esos antígenos, a estos patógenos. En cuanto a la vía de lectinas, encontramos que es cuando unas proteínas llamadas MBL pues se encuentran unidas directamente, unidas como tal no, sino que reconocen lo que viene siendo azúcares en la superficie de algunos microorganismos, ya sean bacterias, hongos u otros. Entonces, lo que va a hacer este es activar al patógeno, va a activar lo que viene siendo una respuesta inmune innata. Y ya hablando sobre la vía alternativa, encontramos que es espontánea cuando se da la ruptura de la C3 o contacto con superficies extrañas, ya sea bacterias, hongos u otros, proporcionando lo que viene siendo una respuesta inmune inmediata en contra de estos patógenos. Continuando, encontramos que las tres vías, las cuales hablamos anteriormente, encontramos que estas son totalmente distintas, pero todas convergen a un mismo punto. ¿Qué es lo que pasa? Estas tres vías nos dan como resultado la enzima C3 convertasa, la cual la C3 convertasa tiene una función de fragmentación en la proteína C3. Esta se fragmenta en dos componentes principales, que viene siendo el componente C3A, que tiene funciones proinflamatorias, y el componente C3B, el cual tiene funciones de opsonización. La C3 convertasa representa lo que viene siendo básicamente el centro de amplificación del sistema de complemento, ya que a partir de este punto la respuesta se intensifica de forma rápida y eficiente en los procesos proinflamatorios y de respuesta inmune. También tenemos que la generación de la C5 convertasa ocurre cuando el componente de la fragmentación de la proteína C3 nos da el componente C3B, el cual se une a la proteína, a la enzima C3 convertasa y nos da como resultado la enzima C5 convertasa, la cual es fragmentada, la cual fragmenta directamente lo que viene siendo la proteína C5, como lo habíamos mencionado anteriormente con la proteína C3, produciendo dos moléculas diferentes, las cuales son la C5A y la C5B, las cuales activan las fases finales y más potentes de lo que viene siendo el sistema de complemento. Continuando, encontramos que una de las funciones más importantes del sistema de complemento viene siendo la opsonización, en la cual es un proceso donde el resultado de la proteína C3, que viene siendo la enzima C3B, se adhiere directamente a lo que viene siendo el patógeno, a la superficie del patógeno, marcándolo de una forma la cual el patógeno sea visible para el sistema inmunológico. Eh, Esto quiere decir, bueno, lo voy a explicar de una forma más técnica. Básicamente, este componente lo que hace es darle una leve película al patógeno, siendo marcándolo o mostrándolo al sistema inmune para que éste lo pueda fagocitar de una forma que lo identifique y pues se pueda eliminar con mayor facilidad. Básicamente es que hace visible el patógeno frente al sistema inmune. Otras de las principales funciones del sistema de complemento es en la participación de la inflamación
y la quimiotaxis, la cual viene siendo la participación de estas moléculas en los procesos inflamatorios. Encontramos que las moléculas C3A y C5A, conocidas como anafilotoxinas, participan directamente en los procesos inflamatorios en el organismo. Estos son mediadores que atraen lo que viene siendo células inmunes al lugar de infección, aumentando la permeabilidad vascular y favoreciendo la respuesta inflamatoria de una forma controlada pero eficaz, lo que quiere decir que estos fragmentos tienen básicamente la función y la participación en los procesos inflamatorios. Por último, encontramos lo que viene siendo la formación del complejo de ataque de membrana. Este viene siendo a través del componente C5b, la cual inicia la fase final del sistema de complemento. Este tiene como función la formación del complejo de ataque a la membrana o denominado MAC. Este complejo está formado por diferentes proteínas. Encontramos proteínas C5b, C6, C7, C8 y múltiples proteínas C9, las cuales se insertan en la membrana del patógeno y dando como resultado la formación de un poro el cual se puede observar a nivel de la membrana, el cual permite la entrada de lo que viene siendo líquido, en este caso agua, produciendo un desequilibrio osmótico y finalmente por el desequilibrio osmótico se puede llegar a finalizar con un análisis celular del microorganismo. Continuando, en forma de conclusión, encontramos que el sistema de complemento es una cascada altamente organizada y eficiente, capaz de detectar patógenos, amplificar la respuesta inmunológica y eliminar de manera indirecta o indirecta patógenos. Tenemos que tener en cuenta que la regulación de este sistema de complemento es fundamental, ya que la activación excesiva de lo que viene siendo el sistema de complemento puede causar daños al mismo organismo, directamente a los tejidos u órganos. También es importante entender la función, cómo se organiza este sistema de complemento para entender múltiples procesos, ya sea a nivel infecciosos, inflamatorios o autoinmunes. Esto sería todo por la exposición del sistema de complemento por mi persona. Muchísimas gracias.